こと森田永寛さんによります自然からの警告、世界の森林火災が意味することです。森田さん、よろしくお願いします。ここは2021年の iBS のスピーチの会場ですよね。間違いないですね。ありがとうございます。また間に合ったようです。私は2025年からタイムマシンに乗ってきました。2月はですね、日本はコロナがあるっていうんで2回、ゼロのつく日2回しかないんですね。今日を逃したら30日ないでしょ。そう3月10日になってしまうんで、今日来ると帰りは3月10日なんでね、本当に間に合ってよかったです。変な格好してるなってお思いでしょうが、2025年の環境大使からこうならないようにしっかり説明してこいって言われてましてですね、これが2025年の地球の様子です。本当にもうグローバルワーミングで本当燃えてて、燃える地球で、これ赤道なんですけどね、本当に燃えてる状態です。でこれ何かって、圧縮空気なんですよ。ここもう大丈夫なんですね、外しても。本当に美味しいですね。自然の空気って美味しいです。2025年の世界ではもう普通の空気は吸えなくて、こう圧縮空気をですね、これ2週間分買ってきたんで大きいんですけども、小さくてもですね、リュックに背負っていくような感じなんで、本当に大変な状況です。ついでに言っておきますと、これ酸素で、森林の様子で、これで二酸化炭素の様子を表しています。この後の説明でね聞きますけども、申し遅れましたけど、私ティムこと森田永寛と申します。よろしくお願いします。昨年の3月に、大隅北小学校を定年職しました。しかし環境問題のことが非常に気になったんで、今そのために、英語も使おうと思って、iBS で学んでいるところです。私がなんでこの環境問題に、取り組むようになったかというと、15年ほど前にタイのバンコクの日本人学校に、勤務してたんですけれども、その時に本当に異常気象を目の当たりにしたからなんです。ちょうど今頃タイの方では5ヶ月間ぐらい乾季なんですね。その時にここにありますように、塩田で塩を作ってるんです。しかし私のいる3年間の間に乾季の間でも雨が降るようになって、せっかく作った塩が溶けてしまって使い物にならない、しょうがないなっていうような状態でですね、拍手がちょっとだけど本当に大変で、日本に帰ってきてまたびっくりしたことがありました。タイに行ってびっくりしたことは、雷が鳴る時にバーンゴロゴロゴロってこうですね、ゴロゴロじゃなくてピカーなんですよ。で僕はそれまで漫画の中でしかピカーってこう稲妻が上がってるのは見たことがなかったんですけども、日本に帰ってみたら日本でも同じようにピカーゴーってな感じで同じようなものを見るようになりました。行くまではなかったんですね。ということは、その3年間で日本が熱帯雨林に変わってしまったというふうなことなんです。夏のスピーチでは、この世界の温暖化のことを話しました。それから、特に大事なことが熊本ですね。もうとんでもないことです。次お願いします。next OK それでその原因は何かということをね伝えたいですけれども、二酸化炭素を中心とする、それが、グリーンハウスという形でこの温室効果ガスをここの部分を大きくしていく。で毛布のようなもので二酸化炭素が増えるとその毛布が増えていくんですね。ですからそうするとどんどん暑くなる。本当にびっくりなんですけれども、南極の方では1秒間にプールの60杯分ぐらいだから、このホール全体ぐらいのが1秒間に溶けてるということなんです。ですから本当に大変なこと。皆さんもお子さんとかね、子供孫さんいると思いますけど、私も奈良の方に孫が1人いるんですけども、今全く会うことができません。でも
これって収まるんでしょうか。いや、収まってもらわなきゃいけないので、今日は、特に森林の問題に関して、こういったテーマで話させていただきたいと思います。最後まで、お付き合いください。よろしくお願いします。Humans now on the verge of extinction due to global warming and forest fires. And environment program cannot reverse. The reason I'm here after retirement is to convey these two things all over the world. So, what does it mean on the verge of extinction? This tank contains compressed air. This is what our future will be. Soon we will have to buy our own air. You wouldn't think it's possible to buy air. Let me explain why this happens. Forest fires are occurring frequently in Australia and Brazil and California. When forest fires burn, not only does it not provide oxygen, but it also increases carbon dioxide. Carbon dioxide enhances the greenhouse effect. Equals more forest fires. This vicious cycle disrupts oxygen and carbon dioxide in the air. It is impossible to breathe. So we have to buy our own air. This is not normal, but recent meteorological phenomena are unusual. As you know, 19 meters super typhoon and Kumamoto-Kuma areas damage all abnormal weather. There have been two horrible changes in the last 50 years. Water and safety are supposed to be free of charge, but no longer free. And now we have to buy air. Why do I say such a radical thing? Because I think we have no time unless hurry. 30 years ago, I started by global warming. The professor said that tropical climate zone of Amami, my professor said in 10 years later, tropical climate zone of Amami and Okinawa moved to north to Yakushima, Ibusukia, and southern Kyushu. But only 5 years later, typhoon occurred in East China Sea for the first time for the long history. And last year, tropical coral was found on Kikai Island, and tropical pearl oyster were discovered in Makurazaki. These are all of the signs of
global warming. Former United States Vice President Al Gore said that warned us about global warming 25 years ago. But in the book and movie, Inconvenient Truth. But it feels like the limit is approaching. California Governor Newsom has also said debate is over, and whether global warming occurs is over. If anyone says no global warming, go to California and take a look at the forest fires. In California, which is the size of Kyushu, from August to September last year alone. And in Australia, the size of all Japan disappeared last year alone. And Amazon in Brazil was called land of earth. That's because the Amazon forest absorbed carbon dioxide and make 20% of oxygen on earth. But now Amazon is in serious situation with 2,000 forest fires. It is a very dangerous thing because if forest and jungle, lost jungle and forest cannot return immediately, do you think the forest fires have nothing to do with other country and Japan? My friend is a light airplane pilot. He says that since 10 years ago, the thick and dirty layer different from cloud began to appear at the altitude 1,500 meter to 2,100 meter. The source is PM 2.5 over China. He says that PM 2.5 don't know borders. Borders. The sea and the sky and air continue, but even if we have borders. Okay. These days, we often hear the SDGs. SDGs aim to create sustainable society by creating green society. In Japan, as well, under the Suga administration, realization of green society became a pillar of policy. This is a proof of that we have no time unless hurry. So, what we'll have to do? I will tell you what we can right now. The first is to reduce the carbon dioxide to reduce using automobile, to reduce as much as possible to reduce carbon dioxide emission. If you go near, walk and use
bicycle and use bus or train and car sharing. The second is participation in green society, protect green forest, or such as green planting. The third is supported by SDGs, such as if you buy something SDGs marked products, buy and reduce energy reducing is light bubble, return the light bubble with LED bubbles, and use my bottle and hot water instead of heaters. Finally, Audrey Hepburn says, laughing cures all ills. The important thing in the world is laughing. Laughing with someone, especially have a mysterious power. But now we are COVID-19, Corona. We cannot we are always masked, so we cannot laugh out loud. But so we want to move to the mask and make the earth laughable. The limit of earth is approaching, but if take action now, we will be in time. Can you see? Can you hear? The earth is burning red and screaming. If it is us who protects the green earth, it is us who protects future of our children. 鹿児島には島津洋歌の中に古の文を読みても唱えても我が行いに節ばかいなしという言葉があります。We know it. Let's make actions. It is us who protects green earth. If everyone, you go home, please return, please do something, action, what you can do. Your action makes our good future. Thank you for attention. ありがとうございました。フィリピン先生、お願いします。Thank you, Tim. I could tell just from the tone in your voice how passionate you are about this issue, and yeah, it's we see this happening every year. The problems gets worse. Right, last year it was the forest fires in California and Australia, and right now, my home state, Andrew's home state, are basically frozen because of the extreme cold weather. And experts have been telling us for decades now, right? We've got a time limit on here. We have to start taking action. And every year, we don't take enough action. So hopefully, I hope that more people will start listening to your message. But I'm glad we do have people like you who are speaking out and who will do what they can to push this issue forward and to hopefully get some change beyond just at the small level, like using LEDs or that kind of thing, but getting our governments to actually put forward meaningful change. So thank you for that. Thank you. はい、ありがとうございました。苦手な英語で自分の思いを世界に伝えられるんだろうかっていうところから始まったんだと思うんですね。もうとても素晴らしいメッセージだったと思います。
ティムもそうですし、僕もそうですけど、自然人にはよくわかるんですが、僕なんか特に海が好きですから、海の中に潜ると毎年毎年海の中が変わってるんですね。違う海になってるんですよ。山に入ると山が全部変わってきてるんですね。ところが都会に住んでるとそういうのが全く見えないんですね。マスコミやテレビの世界からしか見えない。だから誰かが声を大にして叫びながら伝えないとわからない環境問題だと思うんです。そういう意味ではとても素晴らしいメッセージになったと思います。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。